Video kali ini akan membahas tentang pijat bayi batuk pilek. Yuk, mari. Hal yang perlu dipersiapkan dalam pijat bayi adalah 1. Ruangan yang hangat dan tenang. 2. Posisi yang nyaman dan rileks. 3. Alat dan perlengkapan mudah dijangkau. Alat yang dibutuhkan adalah 1. Minyak pijat. Untuk bayi kurang dari 6 bulan tidak disarankan menggunakan minyak pijat yang beraroma. Disarankan untuk memakai minyak kelapa tanpa pengawet. Kemudian yang kedua, handuk kecil sebagai alas pijat, kain untuk menyelimuti bayi, dan mainan secukupnya sesuaikan dengan usia anak. Bayi tidak boleh dipijat jika 1. Bayi demam. 2. Saat tidur. 3. Bayi dalam keadaan lapar atau haus. 4. Setelah makan atau minum, jadi harus diberi jeda. Yuk langsung saja simak videonya. Pertama, berinteraksilah dengan bayi Anda agar terasa nyaman. Gunakan mainan, misalnya mainan yang menghasilkan bunyi-bunyian agar bayi Anda tertarik. Tatalah handuk kecil sebagai alas pijat, buka baju bayi, dan selimuti dengan kain untuk mencegah kedinginan atau hipotermi. Sebelum memijat, oleskan minyak ke telapak tangan, gosok telapak tangan di samping telinga untuk meminta izin pada bayi. Pak Ijo, Ibu pijat ya, ulangi langkah ini tiap kali berpindah tempat. Letakkan telapak tangan di telapak kaki bayi, diamkan sesaat. Mulailah gerakan perahan ke bawah, ulangi 3 kali gerakan. Lanjutkan dengan gerakan menggulung ke bawah, ulangi 3 kali gerakan. Usap punggung kaki bayi dan ulangi 3 kali gerakan. Usap telapak kaki bayi dari tumit menuju ujung jari, lakukan 3 kali gerakan. Bentuk huruf C dari jempol dan jari telunjuk. Jari jempol di tumit bayi dan jari telunjuk di bagian jekung telapak kaki. Pisahkan jari kaki bayi dengan lembut, ulangi 3 kali gerakan. Akhiri pijatan di kaki dengan gerakan perahan ke atas, lakukan 3 kali gerakan. Jangan lupa kaki sebelah. Lanjut, oles minyak dan minta izin lagi. Pak Ijo, Ibu pijat ya. Letakkan tangan di atas perut, diamkan sesaat. Usap dari bawah diafragma menuju atas simpisis dengan kedua tangan secara bergantian. Gerakan bulan matahari. Tangan kanan mengusap dengan lingkaran penuh dimulai dari jam 9, tangan kiri mengusap dengan setengah lingkaran dari jam 9 menuju jam 3. Gerakan ini dilakukan sinkron antara tangan kanan dan kiri. Gerakan buka perut. Usap dengan kedua jempol ke arah kanan dan kiri, mulai dari bawah diafragma sampai atas simpisis. I love you. Jangan sampai terbalik ya. Gerakan ini bertujuan untuk mencegah konstipasi, mendorong angin, dan feses ke rektum. Gerakan terakhir, gerakan semut kecil. Gerakan jari dari atas simpisis sebelah kanan melewati bawah diafragma ke arah kiri. Ketika sampai di perut kiri atas, tarik tangan sampai ke arah simpisis. Ulangi 3 kali gerakan. Mudah kan? Lanjut yuk ke dada. Jangan lupa minta izin lagi sama si Pak Ijo. Letakkan telapak tangan di dada, diamkan sebentar. Usap dada bayi dengan kedua tangan, gerakan membentuk love, bertujuan mencegah cegukan, melegakan saluran pernafasan.
Usap dengan kedua jempol ke arah kanan dan kiri bagian apeks paru, bertujuan untuk melegakan saluran pernafasan, mengeluarkan lendir. Jempol di dada, jari telunjuk di pundak depan, 3 jari di punggung bayi, usap ke atas. Pastikan jari menyentuh ketiak, bertujuan untuk stimulasi saraf bayi. Ketuk ringan dengan 2 jari di bagian apeks paru kanan dan kiri secara bersamaan, bertujuan untuk melegakan saluran pernafasan, mengeluarkan lendir. Terakhir, jantung kecil. Pijat lembut dengan kedua jari memutar di sekitar areola atau puting susu, bertujuan untuk melegakan saluran pernafasan, mengeluarkan lendir. Lanjut, Pak Ijo, Ibu pijat dulu ya. Genggam telapak tangan bayi sesaat. Perahan tangan ke bawah, gerakan seperti memerah dari pangkal lengan ke arah jari-jari, bertujuan untuk menguatkan otot lengan. Lanjut, gerakan menggulung, gerakan seperti menggulung dengan kedua tangan dari pangkal lengan ke arah jari. Usap seluruh punggung tangan dengan kedua ibu jari secara bergantian dari pergelangan ke arah jari-jari. Dilanjut dengan gerakan usap dengan memisahkan jari-jari tangan bayi dengan lembut. Aduh, maaf ya, videonya nggak begitu jelas. Ini adalah mengusap telapak tangan bayi dengan kedua jempol secara bergantian dari arah pergelangan menuju jari-jari. Terakhir, tekan dan putar searah jarum jam dengan lembut ujung jari manis. Ini merupakan titik meridian untuk batuk pilek. Oke, lanjut izin lagi sama Pak Ijo. Tapi untuk muka, skip ya, mengoleskan minyak di telapak tangan. Setelah gerakan cilukba, usap dahi bayi dengan kedua jempol dari tengah ke arah kanan dan kiri, bertujuan untuk membuat bayi rileks dan meredakan sakit kepala. Tekan dan putar lembut searah jarum jam di antara kedua alis. Kemudian tekan dan putar dengan lembut searah jarum jam di bagian tengah alis. Dilanjutkan di ujung alis. Ini agar bayi rileks, nyaman, dan meredakan sakit kepala. Usap dengan kedua jempol atau telunjuk, mulai dari kedua alis turun melalui tepi hidung ke arah pipi kanan dan kiri. Ini akan membuat bayi rileks, melegakan saluran pernafasan, dan merangsang pengeluaran lendir. Usap rahang atas, kemudian dilanjutkan dengan usap rahang bawah ke kanan dan ke kiri. Terakhir, usap dengan kedua telapak tangan dari belakang telinga ke arah dagu, agar Pak Ijo rileks dan nyaman. Lanjut ke punggung ya. Minta izin lagi. Letakkan tangan di atas punggung bayi agar bayi merasa nyaman. Kemudian, usapkan tangan dari atas ke bawah. Tangan kiri menyangga bokong dan tangan kanan mengusap punggung bayi. Gerakan circle atau melingkar dari atas ke bawah, tapi tidak boleh menyentuh tulang belakang. Kenapa? Karena tulang belakang itu banyak mengandung syaraf-syaraf bayi. Ketuk ringan dengan kedua jari bagian atas punggung kanan dan kiri, bertujuan untuk melegakan saluran pernafasan dan mengeluarkan lendir. Tekan dan putar dengan lembut searah jarum jam di bagian tengkuk, bertujuan untuk merelaksasi otot leher dan meredakan sakit kepala.
Gosok kedua tangan secara bergantian, bertujuan untuk stimulasi otot punggung, melegakan saluran pernafasan, dan mengeluarkan lendir. Usap dengan jari terbuka dari kepala sampai kaki seperti gerakan menggaruk, sambil berikan afirmasi positif. Paijo, sembuh ya, sembuh, sehat. Selesai, semoga video ini dapat membantu pijat bayi di rumah ya. Jangan lupa subscribe, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.